Peteĩ mbo'ehára oporandu mitã'ikuérape mba'épa okaru hikuái. Osẽ peteĩ he'i ryguasu, ambue he'i kumanda, ambuéva katu osẽ he'i sójo. Ha upéingo Kalo'i oĩ amoite huguápe osẽ he'i cocido. Ha péa he'ívongo mbo'ehára oporandu jey chupe, mba'e he'i chupe. Ha cocido he'i Kalo'i. Ha mba'éicha piko cocido pekarúta? Ha osẽ Kalo'i he'i chupe, ha oréngo ógape pyhareve ka'aru ha pyhare cocídonte voi. Ha péa he'ipávo ojepukapa Kalo'íre. Ah, oiko peteĩ sarambícha, ou hógape, he'i itúvape ndahamo'ãvéima mbo'ehaópe ojepukapa cherehe. Ha osẽngo itúava oikuaávo mba'épa pe oikóva, osẽ he'i chupe, Ndéngo rejavy che ra'y, ndéngo erénte arãmo'ã avei rekaruha ryguasu umía. Ág̃a ko'ẽrõ aháta ne mbo'ehára rendápe ha ha'éta chupe oporandu jey hag̃ua peẽme. Ág̃a oporandúvo ndékena epo ha'ére chupe tallarín. Ha péicha ojehu. Ambue ára ko'ẽme mbo'ehára osẽ jeýma oporandu chupekuéra, Mba'épa pekaru kuehe? Osẽ jeýma peteĩ he'i kumanda, ambuéva he'i ryguasu, ambuéva katu osẽ he'i pira. Ha peichahápe Kalo'i opu'ã ha osẽ osapukái mbo'ehárape, Tallarín! Ha mbo'ehára osẽ oporandu chupe, Ha mboýiko re'u? Ha dos jarro mbo'ehára. Omombe'u David Galeano Olivera.